Evet efendim, 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şu anki konumuz plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı, operatör doktor Atilla Hacılar. Atilla hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Hoş geldiniz hocam. Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız? Çok teşekkür ederim efendim. Hem meslektaşım olmanızla hem de çok güzel bir program konusu seçmişsiniz. Ondan dolayı size güzel seyircilerimizin yönlendirmiş olduğu soruları Evet. sormak istiyoruz. Sesleri şimdiden açın çünkü 2 tane plastik cerrahı hocam burada. Onun için şimdi çok güzel sorular geliyor. Hocam ilk soruyu ben almak istiyorum Tabii ki, hocama. buyurun, memnuniyetle. Günümüzdeki plastik cerrahi trendleri biz bayanlar için çok önemli hocam. Bu trendler nelerdir? Sizden duymak isteriz. Evet, günümüzde en çok moda olan daha çok yüze veya vücudun değişik bölümlerine yapılan yağ enjeksiyonları, dolgular, bu tür işlemler daha çok moda olmaya başladı. Birçok bayan hasta tarafından da tercih ediliyor. Peki plastik cerrahide özellikle yağ alma yöntemleri yani liposuction yöntemleri bayağı değişmeye, gelişmeye başladı. Bununla ilgili olarak bu tekniklerden biraz bahseder misiniz? Plastik cerrahide liposuction tekniği daha çok kullanılan aletlere göre değişiyor. Eskiden, siz de yaşlarımız müsait herhalde, eşit gibiyiz. Evet, Eskiden klasik bir teknik vardı. Islak teknik diyorduk, kuru teknik diyorduk. Aşırı ıslak tekniklerle sıvı vererek bu şekilde yağları alıyorduk. Daha sonra zaman aşımında kullanılan cerrahi aletler ve makineler değiştikçe bunların sınıflandırılması değişti. Ses dalgaları, işte power assisted dediğimiz titreşimle yapılan cihazlarla isimleri değişti ve bu tekniklerle değişik şekilde yağ alma teknikleri gelişmeye başladı. Hocam peki bu teknik tek seansta vücudu şekillendirmek mümkün mü? Çoğunlukla eğer hastanın yağ depolanması yeterli miktardaysa tek seansta hepsini yapmak mümkün tabii ki. Peki günümüzde özellikle Brezilya popo estetiği dediğimiz BBL tekniği çok revaçta. Bu yöntemle ilgili olarak nasıl yapılıyor? Neden ülkemiz bu konuda çok rağbet alıyor? Biraz ondan bahseder misiniz? Brezilya poposu dediğimiz biraz daha kavisli bir vücut demek aslında. O basen bölgesi, bel bölgesindeki yağı inceltip o bölgelere yuvarlak bir şekilde yağı enjekte etmek yöntemidir. Ülkemizde tabii ki yağ alıp verme ve biraz daha cesurca yapılıyor tabii ki. Bu yöntem daha moda olmaya başladı. Kendi vücudundan alınan yağ bazı işlemlerden geçirip kenarlara, basen kenarlarına veya orta kısma eşit bir şekilde enjekte edilip bu şekilde Brezilya poposu yapılabiliyor. Eğer tabii kişinin yağı müsaitse. Eğer yağ müsait değilse implant yöntemini tercih ediyoruz. Yine orta hattan bir kesi açılıp o bölgeye özel üretilmiş implantları yerleştirip yine Brezilya poposu veya kombine olarak yapılabiliyor. Hibrit yöntem diyorsunuz. Evet. Hem yağ koyup hem aynı zamanda yağ yetersizse hem protez hem yağ koyarak Evet. çok güzel bir teknik uyguluyorsunuz. Hocam peki bu işlem çok güzel anlattık. Kolay da anlatıyoruz aslında. Gerçekten ameliyat sonrasında yapılan hastada bir sıkıntı oluyor mu? İşe ne zaman dönebiliyor? Çalışmaya ne zaman başlayabilir? Bunlar aslında çok önemli konular açıkçası. Evet, öyle. Şimdi aslında işlem kolay, güzel, başarılı bir yöntem. Fakat hastanın uyması gereken bazı şeyler var. Mesela biz yağ enjekte ediyoruz veya bir protez uyguluyoruz. O bölgeye oturmaması veya yatmaması, baskı uygulamaması gerekiyor. Yağın deforme olması veya şekil bozukluğunu engellemek için bir hafta 10 gün boyunca o bölgeyi koruması gerekiyor. Daha sonra 2 hafta içerisinde günlük faaliyetlerine hastamız rahatlıkla dönebiliyor. Kolay bir süreç aslında hocam. Evet, Yani kolay 2 bir hafta süreç. kolay bir süreç böyle bir işlem için. Evet. Peki hastanın ameliyattan sonra nelere dikkat etmesi gerekiyor özellikle? Hijyen çok önemli. O bölgedeki biraz enfekte bir bölge aslında. Hijyene çok dikkat etmek gerekiyor. Eğer metabolik bozuklukları varsa diyabet, şeker, tansiyon bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Ve az önce dediğim gibi
oturmaması, o bölgeye baskı uygulamaması bunlar önemli. Sonrasında masaj da öneriyoruz zaten bu bölgeye. Bunları uygularsa başarılı bir sonuç alabiliyor. Peki hocam, kombine ameliyatlar yapıyorsunuz. Bu kombine ameliyatlarda işte burun, yüz germe ya da göz kapağı gibi tüm yüz faaliyetlerimizde yapılan ameliyatlarda aynı anda hepsi yapılabilir mi? Vakit kısaltılabilir mi kişi için? Tabii ki sonuçta hastaya bu işlemler için anestezi yapılıyor. Genel anestezi veriliyor, uyutarak yapılıyor. Ben çoğunlukla yüz ve boyun germe olan hastalarda göz kapağını da tavsiye ediyorum. Çünkü kişinin anatomik yapısı zaten buna uygun. Aynı anda yapmak, mükerrer anestezi, narkoz almayı teke indiriyoruz. Hastanın rehaveti açısından tek seferde yapılması daha uygun oluyor. Peki bu operasyonu geçirecek, yani kombine operasyonları geçirecek olan hastalar için belli bir kriteriniz var mı? Kimler yaptırabilir, kimler yaptıramaz gibi? Ben şuna dikkat ediyorum. Mesela yüz germe için kilo vermiş olması lazım. Belli bir yaş kriteri bizim için önemli. Çok kilo vermişse bu kilonun belli bir sınırı olmalı cildin gevşekliği için. Bunlar önemli şeyler. Hastanın aynı zamanda tansiyonu, şekeri, kalp rahatsızlıkları, kullandıkları ilaçlar bunlar da önemli kriterler. Hocam peki meme büyütme en çok sorulan sorulardan birisi. Siz de tam bunun ustası olarak meme büyütme işlemi yapıldıktan sonra herhangi bir gebe kalındığında bebekler emzirilebiliyor mu? Tabii ki. Meme büyütme ameliyatlarında biz süt bezlerini bozmuyoruz, haraplamıyoruz. Rahatlıkla belli bir süre sonra tabii ki, operasyondan belli bir süre sonra kişi hamile kalıp rahatlıkla bebeğini emzirebilir. Bu protezler vücuda zararlı olmadığı için tekrar hamile kalıp tekrar emzirme hiçbir zaman bir sıkıntı çıkarmamıştır hastalarımıza. O zaman evlenmeden önce yapılan meme büyütme işlemlerinden korkmamak lazım artık. Doğru, doğru. Peki karın germe nedir? Kimlere yapılır? Neden yapılır? Biraz da bundan bahseder misiniz? Tabii ki. Karındaki sarkık olan kısmın liposuction'la düzelmeyecekse ve gevşeklik varsa, yani bu daha çok evlenmiş, birden fazla doğum yapmış veya obezite sonrası kilo vermiş kişilerde cildin elastikiyeti çok fazlaysa fazla derinin liposuction'la beraber kombine edilerek fazla cildin çıkarılıp göbeğin yer değiştirilecek şekilde yeniden yeni yerine dikilmesidir. Faydalı bir yöntemdir. İzi daha çok iç çamaşır hizasına saklamaya çalışıyoruz. Bu bakımdan da görüntü olarak kabul edilir bir görüntü sağlıyor. Peki ağrılı bir işlem midir hocam? Çok aşırı ağrılı değil. Ben şu şekilde kıyaslıyorum. Hastalarım bana bu soruları soruyor sıklıkla. Sezeryandan daha kolaydır diye söylüyorum. Çünkü birçok insan sezaryanın ağrısını güncel bir olay. yaşamıştır. Evet, güncel bir olay olduğu için onunla kıyaslayınca bu şekilde hastalar daha rahat İkna olaya olabiliyorlar, oluyor, değil mi adapte hocam? olabiliyorlar. Peki yağ transferleri de var. Biraz önce aslında bu konuya açıklık getirdik ama biraz daha açmanızı istiyorum hocam. Yağ transferleriyle neler yapılabilir? Yağ transferleri değişik yerlere yapılabilir. Az önce konuştuğumuz gibi mesela bir tanesi BBL'dir. Kalça bölgesine yapılabilir. Bacak alt kısımlara yapılabilir. Çarpık bacak, deforme bacakları düzeltmek için. Yüze yapılabilir. Yüzün değişik bölgelerine, dudağa, nazolabial bölgelere, göz altına veya jawline dediğimiz çene köşelerine, köşeli bir çene yapmak için yapılabilir. Saç köklerine saç ekimi yaparken keloid alanları saç ekiminden önce yapılabilir. Değişik yöntemleri var. Peki yağ enjeksiyonunda yağların bir kısmı, yani ben tabii plastik cerrah olarak biliyorum ama sizin de düşüncenizi almak istiyorum bu konuda. Yağların bir kısmı vücut tarafından emiliyor deniyor. Bununla ilgili bilgilerinizi paylaşır mısınız? Dolgudan daha çok tercih ediyorum yağ enjeksiyonunu. Evet. %50'si minimum gider deniyor. Siz de herhalde aynı düşüncedesiniz. Fakat
Çoğunlukla ben enjeksiyon yaptığımda over koreksiyon dediğim, daha çok enjekte edip geri kalanın emilme kısmında sonucunda ideal sonuca varmak için bu tekniği uygulamayı tercih ediyorum. Emilme de açıkçası kabul edilebilir bir süre sonra tecrübe kazandıktan sonra. Ne kadar enjekte edeceğimizi az çok bildiğimiz için ikinci seansa çok fazla gerek kalmıyor böylece. Yani kalan miktar o kişiyi zaten yeteri düzeyde tatmin Tatmin ediyor ve artık o kalıcı olarak kabul edebiliriz. Evet. Ama dolgu da zaten öyle değil mi hocam? Dolgu da bir zaman sonra eriyor. Hayır, şimdi hocamız çok güzel bir şeyden bahsetti. Dolgular tabii ki eriyor ama yağ enjeksiyonu bir miktar vücut tarafından emilse bile kalan miktar ömür boyu. Sonrasında hep ömür Evet, boyu. Ömür boyu. Yani hayatı boyunca kişi aynı yağ enjeksiyonu efektiyle uygulamasıyla. İkinci kez tekrar yağ enjeksiyonu yapılabiliyor mu hocam? Ne kadar süreçte biz cildimize yaptırdığımız yağ enjeksiyonunu kullanabiliriz? Şimdi çoğu meslektaşımın söylediği gibi kalıcı oluyor. Ama mesela istisnai durumlarda kişi daha da fazla istiyorsa, emilen kısımdan memnun değilse ben en azından bir 6 ay süreç tanıyorum hastama. 6 aydan sonra değişik bölgelerden, aynı donör bölgelerden veya farklı bölgelerden tekrar yağ alıp enjekte edebiliyoruz. Verdiğiniz güzel bilgiler için çok teşekkür Çok ederiz. teşekkürler Ben hocam. teşekkür Çok sağ ederim. olun. Evet efendim. Plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı, operatör doktor Atilla Hacılar bizlerleydi. Kendisine vermiş olduğu bilgiler için tekrar teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığı yerden son hızıyla devam ediyor.